Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi faddala syahra Ramadan ala sairi syuhur ka fadlillahi ala ibadih. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fa ya ayyuhan nas. Pertama-tama, tanyoe pujoe pada Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang mana uleh Allah nyang ka geupeuleubeh buleuen Ramadhan nyoe di ateueh buleuen-buleuen nyang laén, lagée leubeh droe Allah Ta'ala di ateueh seuluruh hamba Gobnyan. Kemudian rahmat dan sejahtera selalu Allah geubri kepada Nabi geutanyoe, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, serta seluruh keluarga dan sahabat beliau sekalian. Kemudian marilah dalam kesempatan nyoe, mantong geutanyoe dalam suluh nyang akhé, nyang suluh dalam geupeumerdeka lé Allah nibak apui nuraka, dan meunan cit keulebihan-keulebihan dalam suluh nyang akhé nyoe memang keulebihan nyang luar biasa. Bahkan malam singoh, meunyoe takalon dari kaidah daripada Imam Ghazali, malam singoh malam 27 Ramadhan, jatuh malam Lailatul Qadar. Meunyoe meunurot nyang ka geupeugah lé Imam Ghazali. Kemudian meunan cit hadis nyang geuriwayat oleh Muslim, oleh Nabi bersabda, "Pertama-tama manusia nyang lewat ateueh titi Siratal Mustaqim, itulah mereka-mereka nyang lalu awaknyan laksana kilat nyang menyambar." Ha, nyoe keulebihan malam singoh. Jadi, ureuëng nyang lewat ateueh titi Siratal Mustaqim, meunurot peugah hadis nyang geurawi uleh Muslim, nyang phon that, nyang cukup bagah, nyang lewat ateueh titi Siratal Mustaqim laksana kilat nyang menyambar. Sikeujap mata ka lewat. Seudangkan titi nuraka nyoe ék mantong 1000 thon, rata 1000 thon, treun lom 1000 thon, tapi na teumasok hamba-hamba Allah deungon lewat ibadat, lewat titi nyoe lagée kilat nyang menyambar sikeujap mata. Keumudian nyang keudua, nyang lewat ateueh titi Siratal Mustaqim laksana angén, lambat bacut, lagée angén phot. Keumudian nyang keulhée, laksana burông teureubang, lagée cicém po. Dan na cit nyang keupeuet, na cit laksana ureuëng plueng. Ha, lagée tanyoe plueng pét-pét nyuet tanyoe nyan, lagée nyan. Dan na cit ureuëng nyang lewat ateueh titi Siratal Mustaqim meuiseuk-iseuk, ha, meungesek-ngesek gobnyan di ateueh titi, geudong kon, geuduek kon gobnyan bak teumakot geurhot dalam nyan. Maka dalam hal lagée nyan, oleh Nabi geutanyoe geudong di ateueh titi Siratal Mustaqim. Ban geukalon umat-umat nyang lagée nyan meukarat ateueh titi, lalu Nabi geukheun, "Rabbi, sallim, sallim." Hai Tuhan lôn, neupeuseulamat, neupeuseulamat, ha, umat lôn. Ha, nyoe dum weueh Rasulullah, ban geukalon umat gobnyan na nyang lewat ateueh titi Siratal Mustaqim, geupleue-pleue punggong, han geujeuet jak. Ha, karena sebagaimana hadis nyang geurawi oleh Abu Sa'id Al-Khudri, ka trok hadis bak kamoe keu gobnyan, seusunggoh titi Siratal Mustaqim nyoe leubeh aloh daripada rambot, leubeh aloh nibak ôk, keumudian leubeh tajam daripada mata peudeueng. Dan meunan cit bak titi nyan le kawi-kawi tu. Ban tajak meucaroh-caroh, meucaroh-caroh, ha, kawi-kawi cukup raya-raya. Lam saboh-saboh kawi nyan bisa meukeumah ureuëng inan lagée kabilah nyang geupeugah lé Rasulullah, kabilah Rabi'ah dan kabilah Mudhar. Kabilah Rabi'ah dan Mudhar nyoe dua boh kabilah nyang paleng besar dari ureuëng Arab. Jadi lagée nyan ramé, bak saboh-saboh kawe, meusawak-sawak inan lagée ramé kabilah Rabi'ah dan kabilah Mudhar. Nyan saboh-saboh kawe. Nyoe dum takalon brat di ateueh titi nuraka. Keumudian meunan cit, meunurot nyang ka geurawi saboh hadis oleh Sa'id bin Abi Hilal, ka trok bak kamoe peugah saboh hadis, titi Siratal Mustaqim nyoe singoh bak uroe kiamat. Keu ureuëng nyang muttaqin, keu ureuëng nyang na buet-buet taat, ureuëng-ureuëng nyang takwa, leumah titi bak mata gobnyan laksana duson, lagée gampông, raya leumah titi, jeuet geuplueng-plueng ateueh titi. Lagée saboh duson nyang cukôp luwah, meunan leumah bak ureuëng taat-taat. Seukira-kira meunurot le amal-amal mereka. Ha, nyoe dum takalon brat ateueh titi Siratal Mustaqim. Maka oleh karena nyan, ha, keulebihan taraweh geutanyoe malam nyoe, malam nyang 26 Ramadhan. Ya, hana treb lé peuet malam teuk, malam 26 Ramadhan, geuangkat oleh Allah keu gobnyan pahala ukoran 40 thon keureuja ibadat. Nyoe dum geujok bonus nibak Allah. Ha, supaya jeuet leupah geutanyoe daripada bahaya uroe kiamat. Nyoe geujok bonus lé Allah. Keumudian malam singoh, malam 27 Ramadhan, nyan ata bunoe. Lewat gobnyan bak uroe kiamat singoh, ateueh titi Siratal Mustaqim, nyang leumah halôh bunoe leubeh halôh bak ôk, leubeh tajam bak mata peudeueng, kawi-kawi meucawik-cawik ureuëng dum, ureuëng taraweh malam singoh. Lewat ateueh titi Siratal Mustaqim kal barqil khatif, lagée kilat nyang meunyambar, rombongan phon. Ya, sebagaimana hadis Muslim bunoe, arti rombongan phon nyang cukôp bagaih lewat ateueh titi lagée kilat nyang meunyambar. Ureuëng taraweh malam 27. Ha, rombongan nyang keudua lagée angén pôt. Rombongan nyang keulhée lagée ticém po, rombongan nyang keupeuet lagée ureuëng plueng ngon gaki, rombongan nyang keulimong meuiseuk-iseuk meugeusok punggong ateueh titi. Ha, maka deungon keulebihan taraweh malam singoh, geutanyoe talakée bak Allah, lagée ka geujanji lé Rasulullah, beumeuteumé keu lewat geutanyoe lagée kilat nyang meunyambar. Keumudian, seudeukah ikhlas teuh malam baroe, malam 25 Ramadhan, 3.238.500 rupiah. 3.238.500 rupiah. Amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.